Vea, papi, no se queje de la vida, de porque otros nacieron con riqueza y usted no. Papi, no todos nacemos con las mismas oportunidades. Nosotros tenemos que construirlas. Y créame que lo que se gana con mérito propio se valora más. Así que vea, a construir esas oportunidades con sudor, esfuerzo y dedicación, que debe ser una chimba. Saber qué es tener nada y luego tenerlo todo. Así que papi, a luchar como nunca antes. Ya sabe que Dios le da sus peores batallas a sus mejores guerreros. Así que vamos es para adelante, a guerrearla como es.